la cintura hasta la planta del pie, el nervio más grande de todo nuestro cuerpo, el nervio ciático cuando se encarna, no lo deja caminar a gusto, no lo deja trabajar a gusto. Hay unos conservadores, curanderos, puenteros que hacen trabajos, somadas, y de todos modos no le pueden curar porque el nervio ciático está encarnado. El día de hoy estamos recomendando